Ngusanĩsyo nĩsiendee no kũsĩĩwa katĩ wa nzama ya magavana kana COG na maseneta ĩũlũ wa magavana kwĩthĩwa maivika mbee wa nzama sya mbunge ya Senate kũelesya ũndũ matũmĩĩte ilovia sya ũthũkũmi ila inenganawe nĩ silikalĩ nene kwĩ silikalĩ sya mũtiũũko. Mwene kĩvĩla wa nzama ya CPAC mbungenĩ ya Senate, Moses Kajwang', atongoesye maseneta ala nĩ amemba ma nzama ĩsu nĩwathingĩlĩĩla kana nzama ĩsu ndĩtelemw'a nĩ mwamũlo wa nzama ya magavana wa kana magavana mayaĩlĩte ũvika mbee wa nzama ĩsu, ayasya nĩmekũendeea na ũthũkũmi woo wa kũmulĩka mavũthi ma ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ mwaka mweũ. Na maũvoo. The Council of Governors is becoming a gossip club, and that the Council of Governors is becoming a trade union to defend impunity. Mwelevanĩo mũvyũ wa ndeto katĩ wa nzama ya magavana ũndũ ũmwe na maseneta no ũendee na ũkũsĩĩwa. Seneta nzamanĩ ya kũthũima ũtũmĩi wa ilovia ila inenganawa nĩ silikalĩ nene kwelekela silikalĩ sya mĩtiũko mavũthĩĩsya mwamũlo wa nzama ya magavana, COG, ya kũmeeyĩa magavana kũlea kũvika mbee wa nzama ĩsu. You know, Council of Governors is an unconstitutional body, is a club of billionaires. Some of them are running away from corruption cases and we know a number of them. Na sisi sote kama wabunge wa Senate tuna imani sana na kamati hii, na jambo lolote kufanya kuweka sifa mbaya ama kuweka tashwishi mbele ya Wakenya, hiyo ni jambo ambalo sisi hatutakubali. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya CPAC, Moses Kajwang', nĩwaweta kana magavana nĩmo methĩĩtwe mayĩyĩkĩa aivu kwa kwĩthĩwa na livoti nthũku, namo ta maseneta maindĩĩa kumbũlany'a syĩmbithĩ sya ũlũsani nthĩnĩ wa livoti syoo. And let me just put it plainly. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment, indicative of theft, we will not bembeleza you. If your documents are an embarrassment, you'll be told. You know, this Senate holds the truth like a loaded gun, ready to shoot at any given time. So it is important for the governors to know out there that as far as accountability goes, this Senate recognizes the fact that failing to hold someone accountable is ultimately an act of selfishness. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩsu ya Senate, Stewart Madzayo, nake ayĩũngama mwanyanĩ wa ũtongoi wa mbunge ĩsu na kũmatetea maseneta, aiweta kana magavana kũema kũvika mbee wa nzama ĩsu nĩ kũtũla mwĩao. Kukataa kufika mbele ya kamati hii ni ukiukaji wa sheria. Katika kipengele cha katiba, kipengele cha 229 na vile vile kipengele cha 125 imepatia mamlaka hii kamati. Kavindanĩ kau, nzama ĩno ya magavana nĩyaelesya kana nĩmũandĩkĩte spika wa mbunge ya Senate, Amason Kingi, mayenda methe na kĩkalo na ũtongoi wa mbunge ĩno, vala matelemya kumĩlya ũkũsĩ ũndũ maseneta methĩĩtwe maimetya ilovia sya ĩvaki. I have written to the Speaker of Senate as the head of Senate seeking an audience with the leadership of Senate. And whatever evidence governors have, governors will table to him. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge nĩ ta wa mwaka mweũ.